Un saludo na abo televidente, loke ta e noticianan policial, nos tin un compilacion prepara awe tambe. Laga nos wak mesora p'e itemnan esnan cu mas hala atencion. Homber ta ricibi basta sla na momento cu el a accidenta cu su brommer riba ya Noordenweg. Esey tabata den oran di mainta, un homber bayendo direccion pabou a dal den un loader. No ta conoci kico a bay robes cu e accidente a tuma lugar. Polis a yega rápido na e sitio i a bin topa ku e víktima a drumí riba kaminda keando di basta doló. A pidi pa ambulans pa asina paramédikonan tira un bista riba e hòmber i despues transport'é pa Poli. Ta investigando kiko ta e motibu dje aksidente, ya ku e loader a keda pará meimei di kaminda i e bròmer tambe, pero tur kibrá. E investigashon ta andando. Otro aksidente ku ta tin ta riba Rooseveltweg, kaminda tres vehíkulo tabata envolví. Aki ta pa falta di preferensia e outonan aki a dal. Basta daño material na tur e vehíkulonan di e aksidente ku a tuma lugá den oran di mardugá riba Rooseveltweg na altura di Welcome Shop. Ta tin kandela grandi den otro banda ayer anochi. Un hòmber bai pega shushi i por poko a kima hopi kas den e bario. Polisnan ku a yega rápido a pidi pa bomberonan pa asistensia, ya ku e kandela tabata ekspandé basta lihe i ta tin hopi kas den serkania. E hòmber mes ku a pega e kandela no tabata na e sitio na e momentu ei mas, pero polis sa ta ken i lo bai papia kuné riba su komportashon. Un kandela basta grandi ku bomberonan tòg aktua basta rápido i a evitá ku ta pega kas di hende. Esei tabata den Brionweg otro banda ayer anochi, kandela di shushi feros. Otro kandela ku ta tin ta riba e tereno di Pepsi na Zelandia. Einan bowaker tabata sintá i di ripiente el a tende un eksploshon. Tabata un bòter di gas ku tabata den baki di shushi ku a rementá. E boaker spanta bastante i el a yama bomberonan mesora pa asina paga e kandela. Tabata e bomberonan di Steenrijk ku a bai einan i a paga e kandela rápidamente. Polis tambe a bin tira un bista wak ta kiko tabata pasando. Menos mal ku niun persona no a resultá heridá. Riba e tereno di UTS riba Jan Noordenweg, Personanan a mira hende ta kana riba e tereno i tin diferente kabel den e kurá ei. E boakernan a keda notifiká mesora i a bai na e sitio i a yama polis tambe. Na yegada di e agentenan, ya esnan ku tabata riba e tereno no tabata presente. Ta sospechá ku nan a bin pa hòrta kos, pero tin vigilansia ta wak e tereno ei i difísilmente bo por subi riba e tereno sin yuende mira bo. Asta instalashonnan di kámara tin. Es desir, mesora ta mira ken ta subi e tereno di UTS aya na Noordenweg. Esaki ta loke nos ta tin prepará pa abo televidente. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenoticia.